أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Toudabor, nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki pe permet nou pou kontign aprann so din, mem dan sa bann moman de difikilte la, e nou demann Allah subhanahu wa ta'ala pou li protez nou kont sa maladi la e kont ninport ki maladi, e ki Allah devid lapasians lor nou, afin ki nou kapav reazir dan enn fason ki li kontan, dan ninport ki dekre ki li finn dekrete pou nou. Yer nou finn aprann konsernan petet pli gran evennman ki finn arive dan listwar limanite avek revelasion, koumansman revelasion Koran lor Jabal Nour, lor Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Answit, nou finn aprann sertin bann leson ki nou kapav tire, sertin bann signifikasion depi sa sink premie verse dan Soura Al-Alaq, 96em soura dan Koran. E normal, bann lord ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn met bann soura dan Koran, li pa neseserman dan mem lord ki sa bann soura la oubien sa bann ayat la finn revele. Ena bann ayat kapav finn revele apre oubien avan, answit lerla, Allah subhanahu wa ta'ala, li donn lord Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, tel ayat, met li dan tel soura, mem li revele avan, li kapav dan soura la, li apre. Sa, se enn sazes depi Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, revele lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Answit, apre sa, finn ena enn peryod letan ki Koran inn aret revele, pa'nn revele. E a sak fwa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma raporte dan Sahih Bukhari, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti tris kan li pa ti pe trouv Koran pe revel lor li, me Jibril alayhi salam ti pe vinn rekonfort li, ti pe vinn dir li, vremem, anta nabiyyun haqq, vremem to enn profet depi Allah subhanahu wa ta'ala. E pou enn hikma, pou enn sazes ki Allah mem kone, Allah subhanahu wa ta'ala, koumsi dire, premie lexperyans ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam gagne kom selwi ki finn resevwar Koran, alor, koumsi dire, sertin bann oulama dir, enn de bann sazes ki ena ladan, koumsi dire pou donn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam enn tan de repo. E plizier bann ahkam finn revele, mem dan sa peryod ki Koran pa ti pe revele la, enn ti peryod letan, bann lezot ahkam, par exanp, lord pou fer namaz, malgre ki li pa namaz kouma nou fer azordi sink fwa par zour dan ler, me selman ti ena, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, de le komansman, li ti gagn lord pou fer namaz. Dayer, parmi bann premie soura ki finn revele lor li apre soura Alaq, apre sa sink premie verse la, bann soura kouma Muzammil, kouma Muddathir, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe donn li lord, "Qumil layla illa qalila." Deboute dan lanwit, fer namaz, exsepte enn tigit lanwit ki to va fer. Donk, ti ena bann ahkam, bann lalwa ki ti fini koumans revel lor li, mem pa neseserman par Koran, me par enn inspirasion depi Jibril, depi Allah subhanahu wa ta'ala, oubien bann lezot, Jibril alayhi salam vinn avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, vinn ansegn li sertin bann kiksoz ki pa neseserman trouv dan Koran. Alor, apre kelke tan, savedir apartir ayat nimero 6 a terminezon soura la, li pa'nn revel ansam avek sa sink premie verse la. Nimero 6 ziska nimero 19, pa'nn revel ansam avek nimero 1 ziska nimero 5, inn revel apre, me selman, li Makkiya, li revel dan Makka, dan premie lane mem, o koumansman mem, me answit Allah subhanahu wa ta'ala finn donn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam lord pou met li ansam dan soura Al-Alaq. Bann mufassirin mansionn sertin bann evennman, bazan lor bann hadith ki explik rezon, sabab nuzul, sa parti soura Alaq, bon, depi soura 6 ziska soura 19. Dan hadith ki trouv dan Muslim, Abu Huraira radiyallahu anhu li dir, qala Abu Jahl, Abu Jahl li dir avek so bann konpagnon, "Hal yu'affiru Muhammadun wajhahu bayna adhhurikum?" Eski Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e get ki term Abu Jahl finn servi. Affara yu'affiru. Affara, li fer referans a later, sirfas later. Hal yu'affiru Muhammadun, setadir eski Muhammad pe pran so figir, pe met lor later, li pe fer referans, alizion a sijda. a namaz. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti gagn lord pou fer namaz kot Kaaba, an piblik. Alor li dir, "هل يعفر محمد وجهه بين أظهركم؟" Li dir avek so bann konpagnon, eski Muhammad pe vinn pran so figir met dan later divan zot? Vedir, eski Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe vinn fer sijda devan zot? فقيل نعم. Bann la finn dir li wi. فقال, li dir, "واللات والعزى لئن رأيته يفعل ذلك لأطأن على رقبته أو لأعفرن وجهه في التراب." Li dir, par Lat ek Uzza, si mo trouv li fer sa, si mo trouv li pran, fer sijda, fer namaz an piblik devan zot, mo pou pran mo lipie, mo pou poz lor so likou, mo pou pez li, oubien mo pou pran so figir, mo pou met figir la dan later. فأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يصلي. Efektivman, zour li vini, li trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer namaz, زعم ليطأ على رقبته. E li finn pretann ki li pou al mars lor so likou, li pran so lipie, poz lor so likou. فما فجئهم منه. Ki arive? Bann la pe get sa senn la. Abu Jahal pe ale pou al fer ditor Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alor, ki arive? فما فجئهم منه إلا وهو ينكص على عقبيه ويتقي بيده. Bann la pe get limem, li pe al, swadizan, pou al fer ditor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann la nek trouv li vire, answit, koumsi dire, li pe pous bann kiksoz avek so lame. فقيل له ما لك؟ Bann la dir li, ki ariv twa? قال إن بيني وبينه لخندقا من نار وهولا وأجنحة. Abu Jahal dir, sertennman ant mwa avek li, savedir Abu Jahal avek Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ti ena enn transe ranpli avek dife, ti ena bann kiksoz efreyan ki paret ladan, e ena bann ajniha, bann lezel. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pli tar li finn dir, "لو دنا مني لاختطفته الملائكة عضوا عضوا." Si li ti kontign vinn avek mwa, bann anz ti pou desir li bout par bout. E bann lezot dimoun, kan zot pe get Abu Jahal, zot pa'nn trouv sa khandaq la, sa transe, sa dife, sa bann anz la pe rod atak Abu Jahal. Zot pa'nn trouv sa, zot. Abu Jahal inn trouve. Vedir Abu Jahal, li, li'nn trouv sertin bann kiksoz ki bann lezot dimoun pa'nn trouve. An dot mo, li ti kone ki sa profet la, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, vreman, li enn profet depi Allah subhanahu wa ta'ala, vreman, li gagn proteksion depi Allah subhanahu wa ta'ala. قال فأنزل الله عز وجل, Abu Hurairah radiyallahu anhu dir, Allah finn desann, pardon, sa rawi la, selwi ki raport sa depi Abu Hurairah, li dir ki Allah subhanahu wa ta'ala finn desann sa soura la, "كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى", ziska finision sa soura la. Dan lot hadith ki trouv dan Tirmidhi, Ibn Abbas radiyallahu anhu li dir, "كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي فجاء أبو جهل." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fer namaz, e li for probableman ki se de evennman diferan. De evennman diferan, parski pa enn sel fwa Abu Jahal finn anpes Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer namaz kot Kaaba. Ena bann evennman kot li finn mem donn lord bann dimoun pou pran bann fetis enn chamel pou vinn poz lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so ledo, li pe fer namaz. E ainsi, ena bann lezot evennman ankor ki mansione. Donk, pa enn sel fwa Abu Jahal finn rod anpes Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer namaz kot Kaaba. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fer salat, فجاء أبو جهل, Abu Jahal inn vini, فقال, li dir, "ألم أنهك عن هذا؟ Eski mo pa'nn anpes twa fer namaz la?" فانصرف إليه النبي صلى الله عليه وسلم. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn vire, finn get li. فقال أبو جهل, Abu Jahal dir, "والله إنك لتعلم ما بها ناد أكثر مني." Abu Jahal dir li, "To kone, par Allah ki isi la, dan sa landrwa la, pena personn ki ena pli boukou dimoun ki mwa." لتعلم ما بها ناد. Nadin. Nadin, dan langaz arab, vedir enn plas kot bann dimoun zwenn. Nadin, enn plas de rasanbleman kot bann dimoun zwenn. Alor, me li servi osi pou ve dir sa bann dimoun ki zwenn dan sa plas la. Par exanp, ena, nou met li dan nou kontex aktiel, enn klib. Sa klib la apel sa Nadin. Bann dimoun ki frekant sa klib la osi servi sa mo Nadin la pou ve dir sa bann dimoun la. Donk, Abu Jahal, li ve dir ki dan sa landrwa la, dan Makka an zeneral, pena okenn dimoun ki ena sa kantite dimoun ki vinn asiz avek zot la, sa kantite siporter, sa kantite konpagnon kouma mwa mo ena la. فأنزل الله تعالى: فليدع ناديه سندع الزبانية. Allah subhanahu wa ta'ala finn desann sa ayat dan soura Alaq, فليدع ناديه سندع الزبانية. قال ابن عباس، Ibn Abbas dir, والله لو دعا ناديه، si Abu Jahal ti fer apel a so bann konpagnon, لأخذته زبانية الله تبارك وتعالى, sa bann zabaniya depi Allah Ta'ala, nou pou gete ki ve dir zabaniya, an zeneral, se bann anz ki desann avek pinision. Oubien, ena bann sertin mufassirin dir se bann anz ki okip lanfer. Sa bann zabaniya la, ti pou desann, ti pou trap Abu Jahal. Ve dir, ti pou desann pinision lor Abu Jahal. Allah subhanahu wa ta'ala dir. Donk, nou fer enn rezime de seki nou finn fer yer. اقرأ باسم ربك الذي خلق, lir au nom de ton Rabb ki finn kre. Lir par ed de ton Rabb, lir par la permision de ton Rabb, lir avek le nom de ton Rabb ki finn kre an zeneral. خلق الإنسان من علق, li finn kre insan depi alaq, enn kayo de san ki apandan dan vant enn madam. اقرأ وربك الأكرم, lir to Rabb, li zenere, li extra zenere. الذي علم بالقلم, li finn ansegn par laplim. علم الإنسان ما لم يعلم, li finn ansegn insan seki insan pa kone. Alor sa ayat la, sa sink premie ayat la pe ansegn nou bann faver ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer lor insan. Parmi sa bann faver la, seki Allah subhanahu wa ta'ala finn ansegn insan kiksoz ki insan pa kone. Allah subhanahu wa ta'ala pe montre nou ki li finn kre insan depi alaq. Donk, lorizinn insan se kwa? Enn kiksoz ki insinifian. E dezieman, Allah subhanahu wa ta'ala pe montre nou ki li ki finn ansegn insan. Tou konesans sorti depi kot Allah subhanahu wa ta'ala. Answit, Allah ta'ala dir, كلا إن الإنسان ليطغى. كلا إن الإنسان ليطغى. كلا, ki ve dir كلا? كلا ena plizier bann signifikasion ki bann exper dan langaz arab mansione pou كلا. Enn parmi sa bann signifikasion la, se ki كلا, li pe fer rada. Rada, setadir Allah subhanahu wa ta'ala pe reprimann enn konportman oubien enn parol oubien enn konsepsion ki mansione normalman avan كلا. Normalman, li mansione avan كلا. Me kan nou get dan soura Alaq, sa sink premie verse la, pena nanye ki pou reprimande ladan. Alor, bann savan, bann mufassirin, zot dir ki sa كلا la, kiksoz ki Allah pe reprimande, se enn ayat ki vinn apre, eksepsionelman dan sa sitiasion la, ayat kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. Etonan, selwi ki pe anpes enn dimoun fer, enn serviter fer salat. Allah subhanahu wa ta'ala pe reprimann sa dimoun ki pe anpes enn serviter fer salat la. Me selman, li met كلا par devan, li met كلا par devan pou montre kouma eski sa aksion la vreman enn aksion ki bien move. Deziem signifikasion de كلا, se حقا. Sertennman, pe met lanfaz lor seki vinn apre. Alor, ki kiksoz ki vinn apre la? كلا إن الإنسان ليطغى. كلا إن الإنسان ليطغى. Sertennman, insan, ليطغى, li fer vantar, li fer arogan, li transgres bann lalwa Allah subhanahu wa ta'ala. E al-insan isi, prinsipalman, se Abu Jahal. Me Allah subhanahu wa ta'ala finn servi al-insan pou li anglob insan an zeneral, ki li swa Abu Jahal oubien ninport kisannla ki adopte mem latitid avek Abu Jahal. يطغى ve dir selwi ki santi li vantar, gran nwar, ki santi li siperyer, ki transgres lalwa Allah subhanahu wa ta'ala. E dan sa verse la, ena de lanfaz. Premie lanfaz, inna, e deziem lanfaz, sa lam dan la yatgha la. Sa lam dan yatgha la, li servi osi pou ve dir, pou met lanfaz. E lor lopinion ki kalla ve dir sertennman, ve dir ena trwa lanfaz ki Allah subhanahu wa ta'ala pe mete dan sa ayat la pou montre kouma eski insan li vantar, kouma eski insan li gran nwar. E pourtan, Allah pe fer nou konn realite insan. Allah pe fer nou konn realite insan. Insan, li finn et kree depi alaq. Insan, li ti enn jahil, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li konesans. E la, enn zoli parol ki enn frer dan enn de so bann khoutba finn fer dan Masjid Noor Islam, Abdullah Ghafoor Qasim, li fer enn refleksion lor vantardiz insan. Bien zoli. Enn lexanp ki li donn, li dir, konbien tan insan finn reste lor later? Konbien tan? Par milie bann ane insan finn res lor later. Par milie bann ane. Kan eski insan finn reysi al dan lesiel? Fek la. Fek la. Mem pa 100 an. Insan finn reysi vwayaze, inn al dan lesiel. Insan mem li, pa so bann laparey, insan mem li, plas ki linn ale pli lwin lor lalinn. E limem li rekonet ki grander sa liniver la ete pa kone. Kouma li al lor lalinn, so vantardiz vinn avek kisannla? Vinn vizavi Allah subhanahu wa ta'ala. Li dir, "Ey, nou'nn al lao, pa'nn trouv zot Bondie, bann ki krwar dan Bondie la, inn al lao, pa'nn trouv zot Bondie." Subhanallah. Kalla innal insana la yatgha. Insan bliye so lorizinn ki ete. Insan bliye ki sa konesans ki li'nn gagne pou al lao la, Allah mem inn donn li sa. Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Sa an dan an ra'ahu istaghna, an, an arab nou apel sa an al-masdariya. E ena enn let ki souzantandi la, etan done ki ena sa an la, ena enn let ki souzantandi, se lam at-ta'lil. Setadir, dan sa ayat la, an ra'ahu istaghna, Allah subhanahu wa ta'ala pe mansionn larezon ki fer insan santi li vantar, gran nwar, li transgres lalwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ki fer? Parski insan trouv li, ra'ahu, trouv li, li trouv limem, istaghna, li pa bizin personn. Istaghna, li pa bizin personn, okontrer, lezot ki bizin li. Sirtou enn dimoun kan li ena lafors, li ena kouraz, enn dimoun kan li ena boukou zanfan, boukou fami, enn dimoun kan li ena boukou larzan, li bliye ki li bizin Allah subhanahu wa ta'ala. Li bliye kot so lorizinn ti ete, kot li'nn sorti, li'nn vini. Li bliye ki li ti enn jahil, Allah finn ansegn li. Li bliye tousala li. Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. An dot mo, li ti bizin koumsa. Souzantandi, li ti bizin, kalla innal insana la yatgha li ru'yatihi annahu istaghna. Insan, li fer vantar, li fer gran nwar, parski li trouv limem inn istaghna. E remarke ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, an ra'ahu istaghna. Allah pa'nn dir ki li finn vinn istighna, vremem non. Li panse, insan la pe trouv li, li pe panse ki li vinn indepandan, li pa bizin personn. So persepsion sa. Sa persepsion la fer li vinn enn vantar, fer li vinn enn gran nwar, fer li transgres lalwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala dir, inna ila rabbika ruj'a. Inna, sertennman, ila, ver, rabbika, to Rabb, ar-ruj'a, le retour. Inna ila rabbika ruj'a, sertennman ver to Rabb le retour. Setadir sa insan ki li finn tagha, sa insan ki finn santi li vantar, gran nwar, li finn transgres lalwa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala pe fer li kone ki to pou bizin retourn ver Allah, e Allah subhanahu wa ta'ala finn rezerv enn pinision bien grav pou twa. Allah subhanahu wa ta'ala fer li konn sa realite la. E anmemtan, anmemtan, ar-ruj'a, li servi dan enn sans figiratif pou ve dir al-ihtiyaju ila al-marju'i ilayh. Ar-ruj'a ve dir osi ki mo bizin, Par exanp, isi Allah pe dir, "Inna ila rabbika ruj'a", sertennman, ver to Rabb ki ar-ruj'a, ar-ruj'a vedir osi ki sertennman mo bizin sa Rabb la. Sertennman, insan bizin sa Rabb la. Dan bann kiksoz esansiel dan mo lexistans, mo bizin Allah subhanahu wa ta'ala. Dan mo sirvi, pou mo kapav viv lor later, mo bizin Allah subhanahu wa ta'ala. E kan mo reflesi bien, kan insan reflesi bien, li pou trouve ki san Allah, li pa existe li. Pa zis lexistans, tou zafer insan bizin Allah. Me selman, kan mo ena larzan, kan mo ena lafors, kan mo ena kouraz, mo santi ki mo indepandan, mo bliye sa bout la osi. Mo bliye sa santiman ki mo bizin Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, "Inna ila rabbika ruj'a", ena de signifikasion. Premie signifikasion ki selwi ki pe fer vantar, ki pe fer gran nwar la, li pou bizin retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala kan li mor. Deziem signifikasion, selwi ki pe fer vantar, li pe fer gran nwar, Allah pe met lanfaz, "Inna", sertennman, zot bizin Allah subhanahu wa ta'ala. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ara'ayta alladhi yanha", answit, "abdan idha salla." Ara'ayta, literalman, a, se interogasion, ra'ayta, to trouve. Eski to trouve? Ra'a, li vedir osi, eski to kone? Nou deza fer dan lepase leverb ra'a. Leverb ra'a, li vedir trouve e li vedir osi kone. Eski to trouve, eski to kone, alladhi yanha, selwi ki anpese, yanha, naha, anpese, lot ayat, abdan, enn serviter, sa serviter la, isi se Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, idha salla, kan li pe fer namaz. Referans fer a Abu Jahal. Me bann savan, zot dir, ara'ayta isi, eski to finn trouve, kalimatu ta'jib. Li servi pou vedir, pou montre enn etonnman. Pou montre enn etonnman. E li vedir, akhbirni, inform mwa, avek, koumsi dire, enn kiksoz etonan. Li etonan. Inform mwa konsernan selwi ki pe anpes enn serviter fer namaz. Etonan sa dimoun la. Kouma li kapav fer sa? Inkrwayab. Ara'ayta. Li pe montre letonnman. Ara'ayta alladhi abdan idha salla. Inkrwayab. To trouv sa dimoun ki pe anpes enn lot, enn serviter fer namaz la? Drol sa. Ara'ayta in kana ala al-huda. Parey, etonnman la. In kana ala al-huda, in, si, kana. Sa dimoun ki pe fer namaz la, sa abd la, in kana ala al-huda, eski to trouve, oubien, get kouma li drol, sannla la pe anpes li fer namaz, alor ki sa ki pe fer namaz la, li lor gidans. Li lor huda, li lor gidans. Aw amara bit-taqwa, oubien li pe invit ver taqwa, lafreyer d'Allah, lapiete. Donk, Allah pe montre isi letonnman e osi pe montre sa aksion ki Abu Jahal fer kan li, kouma nou mansione dan bann hadith o koumansman sa explikasion la, kan li trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer namaz dan kot Kaaba, li dir li, "Mo pa anpes twa fer namaz la?" Li dir avek so bann konpagnon, li fer namaz divan zot kouma si mo trouv li, mo pou kraz so latet. Pou anpes Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer swalat. Allah subhanahu wa ta'ala pe montre letonnman de sa aksion la. Kouma eski sa aksion la, li enn aksion grav, li enn aksion ninport? Si sa dimoun ki pe fer namaz la, li lor taqwa, li pe invit ver taqwa Allah, li lor lagidans, kouma zot pe anpes li? Kouma to kapav pe anpes li fer sa, twa? Kouma to kapav pe anpes li fer sa? Ara'ayta in kadhdhaba wa tawalla. E to trouv sa dimoun ki pe anpese la, Abu Jahal, in kadhdhaba wa tawalla, li pe demanti e li pe tourn ledo avek ladrwatir. Dan sa seri bann ayat la, depi ara'ayta alladhi yanha abdan idha salla, ara'ayta in kana ala al-huda aw amara bit-taqwa, ara'ayta in kadhdhaba wa tawalla. Ena enn repons ki nou pe atann. Ara'ayta alladhi yanha abdan idha salla. Li etonan. Inform mwa konsernan sa dimoun ki pe anpes enn lot fer namaz la. Nou atann enn repons la, la. Ki ariv li sa dimoun la? Ara'ayta in kana ala al-huda aw amara bit-taqwa. Sa dimoun ki pe ki li pe fer lamaz la, li. Zot pe anpes li fer lamaz alor ki li lor lagidans e li pe invit ver taqwa. Ki pe atann zot? Zot pe fer sa la, ki pe atann zot? Allah dir, ألم يعلم بأن الله يرى؟ A, interogasion, lam negasion. يعلم, li kone. Eski li pa kone ki Allah pe trouve? E lemo, le verb علم, kan apre li ena ب, li ve dir yaqin. Yaqin. Eski li pena yaqin ki Allah pe trouve? E Abu Jahal, definitivman, letan li ti rod al, hadith Muslim, kan li ti rod al anpes Rasoul صلى الله عليه وسلم, li'nn trouv kiksoz, li'nn trouv transe, li'nn trouv dife, li'nn trouv problem, li'nn trouv li ti an danze. Donk, li'nn trouv kiksoz, li'nn trouve ki sa dimoun la, Muhammad صلى الله عليه وسلم, li sou proteksion Allah سبحانه وتعالى. Malgre sa, li kontigne. Alor, li pa kone Allah pe trouve, vedir li pou ena pou al rann kont kot Allah. إن إلى ربك الرجعى. Li ena pou al rann kont kot Allah سبحانه وتعالى. Malgre sa, li pe kontign transgres lalwa Allah. Malgre sa, li pe kontign anpes sa serviter la fer namaz, ordonn lebien e anpes lemal. كلا لئن لم ينته. كلا, parey mo'nn explike o koumansman. Vedir, Allah سبحانه وتعالى pe reprimann sa dimoun ki, أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى, pe anpes sa serviter la fer namaz, Allah pe reprimann sa aksion la. لئن لم ينته. لئن, si, لم, لم, negasion, ينته. Si li pa arete. Si li pa arete, لنسفعا بالناصية. نسف, le verb نسف vedir القبض الشديد, trape dirman. ناصية, se sa bout seve la, la. E enn expresion dan langaz arab sa. Kan nou dir ki li trap sa ناصية la, vedir enn trape ki pa pou large ditou sa. Donk, isi, li fer alizion a pinision ki Allah سبحانه وتعالى pou donn sa dimoun ki pe anpes enn serviter fer salat, pe anpes enn serviter ordonn lebien, anpes lemal, pe anpes enn serviter pratik Lislam. Pinision ki Allah, seki Allah finn rezerve pou li. Kan Allah pe dir, ألم يعلم بأن الله يرى, li pa kone Allah pe trouv li. Alor, ki so rezilta? لنسفعا بالناصية. Allah dir nou pou trap li, enn trape ki pa pou large ankor la. Aster la, sa fraz la, dan لنسفعا, ena enn لنسفعا. E nou trouve ki نسفعا terminn par tanwin, alor ki li enn verb, normalman verb pa terminn par tanwin. Sa عن tanwin la, an verite, se خفف. Li dir enn noun sakin la. Noun at-tawkid vedir enn noun ki rant dan enn verb pou met lanfaz. Enn noun ki rant dan enn verb pou met lanfaz. Donk, kan Allah pe dir لنسفعا بالناصية, Allah pe met lanfaz par sa noun tawkid la, enn lanfaz. Deziem lanfaz. Sa lam la ki vedir sa, dan لنسفعا. Sa lam la ki vedir sa. Sa lam la, se enn indikasion ki ena enn serman avan la. Donk, sous-entendu, والله لئن لم ينته لنسفعا. Donk, لنسفعا بالناصية, li sou lanfaz. Allah Taala a de repriz met lanfaz zis dan sa bout لنسفعا بالناصية pou montre nou ki Allah pa pou kit sa dimoun ki pe fer ditor صلى الله عليه وسلم, definitivman, li pou gagn enn pinision bien dir kot Allah. ناصية كاذبة خاطئة. ناصية, nou dir taler la, se sa seve la, vedir li pe fer referans a sa dimoun la. كاذبة خاطئة, ki dan erer. ناصية كاذبة خاطئة, vedir sa dimoun la, li, sa dimoun ki pe fer ditor Leprofet Muhammad صلى الله عليه وسلم, li pe anpes li fer salat, li enn manter e li dan erer. فليدع ناديه. فليدع ناديه. Alor, sa lam la pe donn enn lord la. فليدع ناديه, vedir, li, Abu Jahal ti dir avek Rasoul صلى الله عليه وسلم, to kone kisannla ena pli boukou nadi isi la? To kone kisannla ena pli boukou dimoun ki siport li, ki mars avek li, ki kamarad avek li isi la? An dot mo, li pe dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, si nou lager, sa kantite dimoun ki pou vinn donn mwa koudme la, to pa pou kapav tini twa. Allah subhanahu wa ta'ala dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "فليدع ناديه." Dir li apel so bann kamarad. Dir li apel so bann kamarad. Vedir, an dot mo, Allah pe donn lasirans Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki li pou protez Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. "فليدع ناديه," ki li apel so bann kamarad, "سندع الزبانية." Nou ki nou pou fer, سندع, nou pou invit الزبانية. الزبانية, sorti di mo zaboun, ki vedir الدفع بشدة. Enn kiksoz ki li pe repouse oubien li pe frape avek dirte. Avek dirte. E li servi pou vedir bann dimoun ki, الذين يدفعون بشدة. Bann dimoun ki vini pou lager, pou tape, pou fer ditor avek dirte. Isi, li pe fer referans a bann anz ki ملائكة العذاب. Bann anz ki servi pou pini. Oubien ملائكة النار, bann anz ki dan lanfer ki pini bann dimoun. Alor, twa Abu Lahab, Abu Jahal, pardon, to pe dir ki to pou invit to bann dimoun pou vinn fer ditor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Allah pe dir, "فليدع ناديه," dir zot vini. "سندع الزبانية," me ki nou pena lekip nou. Nou pena personn pou ed nou. Kouma to pou kapav amene pou ed twa? Nou, nou ena bann anz avek nou. Nou, nou ena bann anz zabaniya. E Allah subhanahu wa ta'ala, li pa bizin anz. Allah subhanahu wa ta'ala, li pa bizin anz pou defann so serviter. Me selman, Abu Lahab, Abu Jahal inn trouve. Li ti trouve li. Enn reklam sa, nou pou invit bann zabaniya aster. كلا. Allah subhanahu wa ta'ala re-repet ankor, كلا. Pou reprimann sa aksion ki Abu Lahab, Abu Jahal pe fer la. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى لا تطعه. Na pa obeir li, kan li pe dir twa pa fer namaz la, pa obeir li. واسجد, fer sizda, fer namaz. واقترب, e rapros twa avek Allah subhanahu wa ta'ala, parski kan serviter li fer ibadat, an zeneral, kan serviter fer ibadat, li rapros li avek Allah subhanahu wa ta'ala. E sizda, pli presizeman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, أقرب ما يكون العبد إلى الله وهو ساجد. Plas ki enn serviter pli pros avek Allah, kan li pe fer sizda dan namaz. Alor, pena pou pran Abu Jahal kont, Abu Jahal, koumsi dire Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, Abu Jahal, lor mo responsabilite. Twa, واسجد, fer, kontign fer namaz, واقترب, kontign rapros twa avek Allah subhanahu wa ta'ala. E li rekomande, li sunna, li mustahab, kan nou lir sa soura la, alafin, kan nou ariv kot sa ayat la, كلا لا تطعه واسجد واقترب, nou fer enn sizda, nou fer enn sizda tilawa. Donk sa se kelke bann benefis ki nou kapav dedwir depi soura Alaq. Nou demann avek Allah subhanahu wa ta'ala ki li gid nou pou kontign aprann so din, e ki Allah subhanahu wa ta'ala gid nou met an pratik seki nou pe aprann. جزاكم الله خيرا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.